Talakalaka Samoa, ala whaimaya I le nei tai au fo, I le ana leo le tua. Si o tato tapua I le tua. Te talo mo le anganga pa ia. Anganga pa iai, a fio maya, se I tau toa lua ino lo mātou vai vai. Whapapatiso ino lo mātou whatau waa. Ina ia mātou mawhai le nei tapua inga I le ama ma le mi ngau e te tau wai. Ia I umea uma le vi ingo lau fio. E ala lo mātou te talo soafa Yesu Keriso lo mātou li mal whaola. Amene. O le faitau ina o le tusi pa ia. O le tusi filifilia mo le nei tai au, e tusai ma le tusi faitau, faitau waso le eka sasa, ua maua lea ma ili whianga inga fō. O le tusi o Galuega, no na mta upe suan ma le lima. Fai upo tōs fulu se I whangata ma le tōlu lima. Ai ua o filifilia, fai upo, tōs fulu ma le lua, ma le tōs fulu ma le tōlu. E whai ma matua lea, e au wai ma whauwhaunga, o le tata upo fō I le nei aso. Whawhonga maia o le au whaitauina. O iuta fo I masila, a wao perofeta I la ua le wha amawhana whana atu, ua la wha amawhana whana atu, ma wha amalosi atu I le au uso I upo e tele. Ua la whai pō ai, ona tuina atu leo I la ua e le au uso, I o manuia, I ena awina mai la ua. Wha manuia mai e le tua le whaitauina o nisi ona whionga pa ia, tu maupe ia te ilmi inga nei, se I o wha vau. Amene. O le Manatu Autu le nei tai au e whaapea. Ia whaamalosi e ala I le upu a le atua. Ia whaamalosi e ala I le upu a le atua. Encouraged through the word of God. Encouraged through the word of God. I le mai ai o le palota, tato palota whapuasei. O se mea fō I le tato tala whaasolopito. Ua tato tu I se taimi tā ua. Ua umad palota, ua whailoa mai taunu unga, ma ua tato tue fo I leo langa masani. Ai o le fesili tā ua, o le ale anganga tato te tau aveina I le nei taimi. O le anganga tato te tau aveina I le nei taimi. I le tusi o Galuega lang na mata upu e swulu ma le lima. Na whia ngai ai le ka le sia I ane tioka ma le fi ese ai. A ina ua tau nuu le tusi ma Yerusalema. Na whapea mai le tusi pa ia. Ua lātou whai tau I ai, ma ua fia I le fi au wha amawhana whana. Ua lātou whai tau I ai, ma ua fia I le fi au wha amawhana whana. O le upu o le atua, e le o se upu e whaatisele ina ai le bevesi. O se upu e wha amawhana whana, e wha amama venga, mai whaatupu ai le fi le nui. I ane tioka, sa iai le whenumi ai le au wala e ola ai le whaatuatua. A ina ua tau nuu le tusi, na wha amalama lama I le ala, ma ave ese ai le au venga mamafa. Samoa, o le pālota, e mawhai o na au mai ai le whenumi ai, le wha noa noa ma le mautonu. Ai o le upu o le atua e wha manatu mai ai, e le o le manu mālo se vaenga wha upu whai e tāua. Ai o le manu mālo o le anganga o le atua I loto tangata. Na au ina atu yuta masila e wha amalosia ma wha amawhana whana le kalesia. E ui le ese senga o anga nuu ma manatu sa lato tautua I le anganga e tasi. Samoa e ese o tato manatu, o tato whainga pālota, a e tasi lo tato whaatinu manga, o tato o Samoa. Ia tato tau tala I upu e whausia, upu e ati na e ina, ai leo le upu e talepe se tūlau. Ia tato a vea mayuta, ia vea tato mayuta masila o le neiwai tau. E leo ni tangata whaupu whai, ai o ni tangata o le atua. Na tū mau paulo na pānapa in ane tioka e hawao ma folofola le upu. E leo se Galuega e whaangata I le whaitaunga o le tusi pa ia. Au se Galuega e whai bea. O le pālota ua uma,
Ai o le galuega o le fausia palatinaaina o Samoa e leʻi uma. Ia tatou tumau i le tautua, i le faamaoni, i le alofa mo le tatou atunuu. O le upu o le atua o le puna vai lea, o le malosi mo le galuega o le aso ma le lumanaʻi. Samoa ia tatou taliaina taunuuga o le palota ma le loto maolalo. Ia tatou lagolagoina i latou filifilia i ala miotonu, ma ia tatou faamafanafana i latou ua lē filifilia. Ia tatou galulue faatasi ma le manuia o le atunuu, ai le o le manuia o se vaega faiupufai. O Iesu na afio mai o ia lava o le upu mai le amataga, o le upu o le filemu, o le upu o le alofa, o ai lava e faatuatua ma talitonu i le upu lea, e maua le filemu ma le alofa e le aunua. Tumau pea ia te iliviiga nei, se i o e le faavavau lava. Amene. Se o tatou tatalo. Lo matou tamai sirisiri ese, i le nei tae au le tala faasolopito le matou atunuu pele o Samoa, matou tutu atu i luma o loa fio ma le loto whawhitai. Ua uma le pālota, ua uma le leo whainga whaupufai. Ai o lotu maulo leo. Le leo le filemu, le leo le upumoni, le leo le alofa. Whawhitai mo le saunga le mu o le whainga pālota. Whawhitai mo le malosi o mātou malo. Ma le loto tele o tangata Samoa e whai le filifilima. Ia e fsosoni mai a mātou, e talia ina ma le whaamaoni, ma le loto maulalo. Whawhitai o no mea sirisiri sa e whaia mo mātou lau whanau, e o i lava i lo mātou ola ngasala ma le o ese soo mai lau fio. Whamangalo i mātou ina ua mātou le fesili atu i lau fio, e te fsosoani mai le mātou whainga pilifilinga. Whamangalo i mātou o whai ma pāpupuni o nisi o lo ofia sa iri atu ma lau fio, ma lo mālo lo mātou atua. Ia whamalo sia loto, wala ngona le mautonu, ma ia ina loto i mātou umanei i loa ngana. Le tua le filemu, ia e whamawhanawhana i loto u whaanoa noa, ia whamalo sia i loto wa le mautonu, ia e whamanuia ina i lato filifilia i alo o le amiotonu, ma ia e tausia i lato ua le filifilia. Ia manuia le anganga o le whamaoni, le anganga tautua ma le anganga alofa mo Samoa. Ia vela upu ma mōli o mātou wala, ia peo le tusi ana tioka, ile o se upu e whapoleina, ai o se upu e whamawhanawhana. Ia mātou whaalongo i le leo le lotonga tasi, le leo le whamoemoe fau. Le atua le whamoemoe, ia mautu, le file mui to tono nuu ma apuanga. Ia e whamalosia le ngalulu e whatasi o vaenga uma le malo. Ia e whatupu le anganga o le tautua i tangata uma. I le o se tautua i vaenga whaupufai, ai o se tautua i lo malo Samoa. I le swafa Yesu Keriso le upu ua vea maola, mātou te talo atu ai. Amen.